Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакасияда иртчеткен айтыс марығ кӧзітче: тахпахчылар пістің чон аразында ам даа пар. Хаҷанох чон алнына сығып, позының узын кӧзітчеткен сарынҷыларны чонда чахсы таныпчалар. Ідӧк полған на сай тахпах салҷаң наа устарның аттары адалча. Чайаачы оңдай хылиин позында ӱр ниместе ле асхан кізілернің аразында Шира аймағындағы Соон аалның чуртағҷызы Мария Андреевна Кичеева. Пӱӱн піс сірерні аннаң чағын таныстырчабыс. Мария Андреевна ілҷізӧк тіккен тадар кӧгенеен иң танығлығ кӱннерде ле кисче. Тӧреен чирім Кировада, ӧскен чирім Ӧскӧлек. Оға сіліг чир-суғ ужам, оға аарлығ чир-іҷем. Хайда ӧскем, аны сағынзам, чӱрезегім ағыр тур. Оға истіг чон-ыҷағым, оға аарлығ род-ыҷам. Андағ аарлығ чир-іҷегім пір дее ниме халбады. Родниктің суғ ужағы хайди аххан ағып одыр амда даа. Мария Андреевна позының Ӧскӧл чирін махтап сарнапча. Анда ахчатхан хара суғҷахты сағысха кирче. Піс ол чирлерде полғабыс. Ӧскӧлдең сыххан улустың тоғазиинда араласхабыс. Сыннаң даа, пеер килген кізінің полғаны ла хайди даа пу суғны ізіп, чуунып алча. Тӧреен-ӧскен чир-суғнаң артых чир чоғыл. Ол ла синің сухсумың хандырар, кӱс пирер. А суғ роднига парарға ме сағып одыр. Хайдағ даа ла сорығ суғ, тамнығ даа тамнығ суғ ужах. Оға аарлығ суғ ужахты иҷеге парарға хынадым. Аарлығ, аарлығ чир-іҷегім, айдып чӧрем хаҷан даа. Оға аарлығ тайғаҷағы парча мені кӧгебін. Пабам Ӧскӧлде тӧреен. Мама Таршыда, рудник Знаменитскийде. Вот, ӧскеннері тоже аалда, парча чирде, городта пірсі дее чуртабааннар. Папа инвалид первой группы полған, чаадаң килген уже. Вот. Мама пісті, считай, пабам ирте ӱреен, 50 час толдырып ӱреен. Мама пісті чалғызаан ӱгредіп, чон аразына позы сығарған. Пес паланы. Вот. Ну, чуртаабыс, мин пірдее обижаться полбаам. Иҷем, пабам пісті яхсы ӧскір салғаннар. Парча нимені, ну, хайди кізі тиді, парча ниме полған, и чахсы чуртаабыс. Хазых ӧскебіс, ағырбин. Мама оға уста полған, парча ниме тікчең, тон, маймахтар ниме, парча ниме, уста холлығ кізі всегда ахчалығ полҷаң. Мария Андреевнаның іҷезі кічігдӧк ӧкіс халтыр. Аны Семён Прокопьевич Кадышев ӧскіртір. Саблығ хайҷының ибінде чуртаан кізі чуртас тооза оларнаң хада полған. Анаң сығара Семён Прокопьевичті мин хара кічігнең уже пір сай хайҷызын ӧстіп, мағам тыңнап ӧскебіс. Вот. Анымнаң хада хайҷы полған Прок дед Янгулов. А ырҷы Прасковья Величадина, амды ундуттыбын, фамилиязы Янгулова тоже полған. Мама оларға тӧӧй, ол всё время тіҷең, Семён Прокопьевич: «Мама, син мағаа тӧӧйзің». Это, хада полҷаңнар всё время. Мин нинҷе вот чуртаам, нинҷе полғанда, изен полғанда. Амды сағынзам, хайдағ даа тың хайлаҷаң Семён Прокопьевич, чон всё время толдыра полҷаң, ипте кізі толдыра. Если Семён Прокопьевич киліпсе, чон всегда толдыра полҷаң. Вот. Піди арағы име, мин искенім сроду кӧрбеем, минің мамам вообще арағы испеен. Мин аны ох кӧктеем, мин вообще арағы испин, чуртымны чуртап салғабын. Мария Андреевна позының туғаннары халбады даа тіпче. Че апсааның роды Кичеевтерге поғдархапча. Олардаңар кӧп ниме пілче. Сағынматсам, хайдағ парарға аал полҷаң. Чон мына оға чӧптіг чон полҷаң. Пір дее чирде мына пір дее кізі тапсаспин тур, амыр, ӱлӱкӱннерде картопты прямо тадар кӧгенектерін тизіп алып, сахтағ чойынып турлар, хайди пол тур, искен кізі дее кӧрбин тузың. А піс прямо піди одырсып алып, кир кізілерді кӧріп одырҷаңмыс. Амды андағ име-де, конечно, чоғыл. А то ол мин кічіг полғанда ол имені кӧргем. И ол ам зе мин харам алнында всё время турчады. Мария Андреевна апсаа Анатолий Николаевичнең хада хон салғаннаң 50 чылға чит пардылар даа. Пӱӱл прай ниме амыр-хазых полза, Кичеевтер постарының хонығының алтын тойын пайрамнирлар. Толяның пабазы чоохтаан, 11 харындас полған Кичеевтер. Олар тооза Ташты, Пастис, парча чирде тарааннар. Ол 11 харындастың ещё, если ооллары полза, хайҷа кӧп пала полар. Родтары улуғ род. А вот пістің, ам, минің Тайдонов сағының, харындазым армиядаң килбеен, пістің родыбыс вообще чоғыл. А пиҷелерім Тайдонова пазылады. Мин тіптім, Тайдонова даа ползар, родыңар даа чоғыл. Вот Тайдонова апсахтарының регистрироваться полбин, Тайдонова киренче чуртап салдылар. Ну вот. А ол пала-та ол ох, ол почти же. Вот анаң сығара пістің уже Тайдонов роды чоғыл уже. Вот. А Толяның роды улуғ, туғаннары кӧп. Оға чӧптіглер, парча чирде хабазы пудур-тӧдір, род улуғ. Піди киректе, хайди кирек полза, парчазы киледі, парчазы хабазады. Ал мин акасха. Кичіге кірбес, Кичеев. Но ниме теені полча ол кичіге кірбес, Кичеев? Пабазы даа чоохтаҷаң. Пабаң чоохтаҷаң же. Позынинаң турза, позынинаң ла парар. Мин иди оңарыладыбын. Позынинаң хыйа парбас. Андағ? Андағ, андағ. Анатолий Николаевич хада хонғанын пурунғы кибір хоостыра оғырлап парыбыстыр. Хайди, Мария Андреевна, оғырлазар, чоохтап пиріңер. А, хайди. Хабағын алып килгем. Ой. Аттығ ба? Ой. Ну, мин уже узиға чадыбысхан полғабын. А кӧзенектер ставнядаң чабылҷаң. Мин кроватьым как раз кӧзенектең хаборты. Ставень ачып алып, прямо сунымнаң турып оды, и хығыр тур, сых тасхар. А мин тасхар сыххабын, сразу хысхыда хаап алып, чол кис чирі чуртаан апарыбысхан. Иҷезі сағып отхан. Пабазы узуп чатхан полған. Ну вот, и анаң мировойдаң килгебіс, всё, иди оғырлап парыбысхан. А минің исте даа чоғыл, что ол оғырлапсар. Мин аны пар оғырла. Да. Мамазы чоохтаан пар оғырла, Толя иҷезінің чооғынаң пірдее сыхпаан. Хайдағ табырах время иртіп парыбысты. Да. Табырах. Пӱӱл 50 час пола. Как? Анатолий Николаевич паза Мария Андреевнаның пабалары ирте ӱреп парғаннар. Аның палаларына кічігдең ала тоғынарға киліскен. Пу сомда Анатолий Кичеевке 5 час. Ол андадох хой хадарҷаң полтыр. Улуғлары піс мында школада ӱгренгеннер. Надя ещё кічіҷек полған. Пиҷем Целинде. Но мин как уже хозяин полысхам. Хой хадар. А кізі пирбеҷең не, чо, час соңда не. Кем калека, хайдағ. На щите ещё ӧспеен не. Сірер андағда кічігдең ала прай хойда ла, я? Да. А соохта хой аразына кіріп алып, мындағ ниме. Чылғымны позытсам, ол заимка ойалсаң. Ием одырып алып, чӱгӱртіп одырғаннаң. Чылдың покосты хара кіҷінең сығара чӧрҷеңміс. Анаң сығара парча нимені едіп, парча нимені кӧріп, чуртымны пір сай иди чуртап сағабын. Позымның чуртымны палаларда идӧк ӧскір сағам. Палаларым хайзы даа, хоть оглым, хоть хызым, парча нимені едеділер. Парча нимені, им ол даа хынза, аны едібізеділер постары. Вот. Анаң сығара сағын отсам, хара кіҷінең ӱгретсін. Палаҷахтарды ӱгрет салзаң, тоғызын тооза піл турзын. Мария Андреевна тыс пілбес кӱлӱк кізі. Пызы холлығ кізі ам даа садығдаң айғасча. Ағбанзар сӱттең иткен тамахты нымырха апарча. Алҷаң кізі пар. Анзы сымдах кізіні садығ кирен тастаттырбинча. Мин садығға уже иледе 20 чыл ас парған садығға чӧріп. Курортха чӧрҷеңмін, Шыроға чӧрҷеңмін. Шыроға пу управление ибке анда парҷаңмын, ах ибке. Вот, Абаканға, палам, когда кічіг палам Абаканда ӱгренгенде, Абаканға чӧріп пастаам. Вот. Уже андарда, уже палам 10 чыл чуртап салды. Андар уже 10 чыл азыра чӧр салдыбын. Абаканға. Неделяда нинҷе хати чӧрчезер? Хайда ікі-ӱс хати парадыбын. Кемге нинҷе кирек салып алдым, сразу иптох, пір сай кӧдіріп, паслап алып, апарып. Вот ана иди чуртап салғабыс, палаларды ӱгредіп, парчазына хабазып. Ам уже семьялығлар. Палалардың палаларының даа ӧскірерге уже хабастыбыс. Миске, чистек ниме, то, хузух идӧк прай сатчаңзар? Да, миске, чистек, Толя, когда позы тергенде, парча ниме сатчаңмыс. Миске, чистек, вот. Чистекті самый крупныйды, ол палалардаң хада Толя позы самый крупный чистекті ағыл. Охты ағылзар позыңар, ардизар. Пірдее охты ағылбааннар. Вот чылдаң чылға андағ. Вот. Ам Васяның палалары пураста килгеннер, чистектерге парчазының постарының кӧнектері. Вот уже ағыл подылар. Піс мынҷа ағылғабыс. Мин оларды парчазын, конечно, махтап турбын. Кӱлӱксер, іҷең-пабаңа хабазыңар, хара кізінең надо тоғынарға. Вот. Ну, мин прямо оларға ӧрін турбын, что палаҷахтары прямо хада парча чирде. Ипчі кізі хайдағ иб ээзі полчатханын ӱчеге хоостыра даа піліп аларға чарир. Мария Андреевнаның прай ӧзімнері уғаа чахсы ӧсчелер. Чахсы маалап ӧскірчеткен чирас тамаа чыл сай мындағ чахсы парыс пирче. Ағаа хоза соон аал тайға пори чирлерінде турча. Чирі маңат, ағаа хоза Кичеевтерге палалары чахсы полысчалар. Ну, палалар киліп одыртып пиргеннер огородты. Ну, киліп хабас парыбызадылар, ам хазаға килерлер. Чирібіс уғаа пай чир, парча нимезі пар. Име хынзаң ол. Только парча ниме холыңда полза, тудып пілзең, вот ол самый яхсы. Парча нимені вовремя идерге надо, сразу, чтоб име тамнығ ползын. Хайдағ попало, мин идерге не люблю, чтоб парча нименің тамы ползын. Вот. А тамы чох нимені кем чир? Анаң сығара чир нимені, парча нимені надо тузында идерге. А пойыл вот кӱн харағы полбады, чистектің уже тамы пасха. Даже вот огородта харағаттың даа тамы. Прямо вот ымзах ағаш ла, мыны холға алып алзаң, пыс парған, и сразу ымзах. Уже ол позының нимезі нимес. Сағынтым, кӱн харағы кізіге парча чирде кирек. Также малға и чистекке и парча чирде. Вот миске тергебіс, миске прямо хуруғ. А тоже аны алып алзаң, ол прямо сыхтығ арах. Я барып арығлап алып, кӧнекке салып алдың, а мында парғабыс миске тергеге Толядаң. Прямо хуруғ миске. Анаң сығара парча нимені едіп, парча нимені кӧріп, чуртымны пір сай иди чуртап сағабын. Позымның чуртымны палаларда идӧк ӧскір сағам. Палаларым хайзы даа, хоть оглым, хоть хызым, парча нимені едеділер. Парча нимені, им ол даа хынза, аны едібізеділер постары. Вот. Анаң сығара сағын мутсам, хара кізінең ӱгретсін. Палаҷахтарды ӱгрет салзаң, тоғызын тооза піл турзын. Тӧрде туған алтын столым, тӧле тӧрде турчадыр. Кӧңнім кӧдірген туғаннарым, тӧле сыйда полчадыр. Мария Андреевна паза Анатолий Николаевич Кичеевтер сигіс пала ӧскір салғаннар. Сигіс пала. И сигіс пала ӧскіріп, парчайым чирімнің ӱстӱнде палалар ӧслеп парған. Парчайым полған пістің, парчайым, Толя тайғадаң парчайым ағылҷаң. Хузух име, систек име, миске, чылдаң чылға парчайым полҷаң, тозылбаҷаң чиріме. Ит име всё время. Вот. Амды сағынзаң, чуртыбысты чахсы чуртап салғабыс. Парчайым полған, достаток парчайым полған. Ачырғасха, Кичеевтернің ікі улуғ оолғы кинен полып, чиит киик чуртастаң парыбысханнар. Іҷе-паба иң улуғ ачырғас. Ікі оглым иди полып парарын. Ой-ой, хайдағ ла сидік пӧзік тағаа сығары. Ой-ой, анаң ох сидік ікі оолдаң халары. Хайдағ даа ла сидік полза, олох чуртха тың тубун. Хайдағ даа ла сидік полза, харазып чуртха тың тубун. 50 чыл хада чуртап париған ағаа-ууҷаның 11 парха, ікі парха палазы. Оларға полызарға, азахха турғызарға пӧгін, ағаа-ууҷаның холларын, кӧңнілерін тӱзірерге пирбинче. Ну, и мин всё время палаларға тидібін. Удур-тӧдір айазып, сибер палаларыңар чахсы ӧскіріп, ол самое главное, чӧптіг чуртаңар. Чӧптіг чуртазар, парчайым полар. Парчайымны хада идіңер. Пірдейімні сарыспин, хада парчайымны. А мағаа вот Толя парча чирде хабазады. Піс аның парчайым, ӱгрен парғабыс парчайым хада идіп. Вот, и палаларды идӧк ӱгредедібін. Ол мин, піс алнында пірдее хараспаҷаңмыс. Кізі тоғыс, тоғыс. А позыңның чуртың вообще даа сағынмазың. Амды мин сағынтым чииттер, чтоб айазып, чӧптіг, чӧптіг чуртазын, палаларын аяп парчазын. Пӱӱн пістер Ынарчы аймағындағы Соон аалда чурттығ Мария Андреевна паза Анатолий Николаевич Кичеевтернең таныстырдыбыс. Олар 50-ҷе чыл ынағ, пір тыннығ, пір сағыстығ чуртап парирлар. Ам даа туған-чағыннарына, хонҷых-харғыстарына кӧзідім полып, кӧп чыллар амыр-хазых чуртазыннар. Россияның писательлер пірігізінің кізізі, саблығ чайаачы ус Олег Шулбаевтың чуртас чолына чарыдылған кӧзідігнің ікінҷі чардығын узаратчабыс. Саблығ писательге пӱӱл орғах айының 21-ҷі кӱнінде 65 час толарҷых. Олег Шулбаев документальный повестьтер паза хоос чоохтар пасчаң. Пӱӱнгі кӧзідіг писательнің 55 чазына чарыдылып, 10 чыл мының алнында суурылған полған. Минің пір очерковый материал сыххан полған, ол 76, тоғыс кіргенде, 76 чылда. Ол минің тёткамның ирінің чааласхан чирлерінҷе хоостыра, ол чоохтан хоостыра мин пас салған полғам, андағ хоозырах очерк. А ол пазағы чылда минің андағ хоос очерк «Сол пас соғыс» сыххан полған. Ол 77 чылда сыххан, анаң соң мин армия чӧріскем. Че иң мындағ хоозырах сӧстер сыхханнар минің 94 чыллар, 94 чылда, я. Ол адалған «Абымға чарыдылып», «Хасанда» паза «Ызылбаан пічік» тіп адалған полған. А хайди даа ол пастағы, ол 70 чыллардағы тоғыстарны кізі сизінмеен дее полза, а ол пу чоохтарны Каркей Трофимович кӧр салған, анаң ниме, «Ӱндезіг» сах олох тустарда газета пазылған полған. Мин оларны абымның абымнаңар книга тимнепчем. Тимнеп тизе, тимнеп салғам мин аны. Ахча ла кирек аны сығарызарға. А анаң Карл Кидиров Ивановичтің ол ӱндезін хайди даа сығарам анда. Ол мині ханаттандырысхан. И анаң пас сыххам. Анаң сыхханнар минің повестьтерім. Олег Петрович хоос тоғыстарын пастап тӧреен тілінең пасчаң, амды ікі дее тілінең пірдең пасча. Іди «Ачығ сарғай» улуғ чоох пастап орыс тілінең пазылған. Соонаң аны пос тіліне тілбестеен. Хайзыларын хакастиинең орысха тілбестепче. Сағам нинҷе чоох паза повесть пас салғанын санға албинча, ӧӧнінде нимедеңер паза хайди пазылғанына хайығ салча. Іди иң пастағы улуғ чоохты ол ағазына чарытхан, аны алынҷа кинденең сығарарға Ӧӧркі Чӧптің депутаты Михаил Алексеевич Сарыжаков полыс пирген. Чайаачы устың илееде тоғыстары ам даа чарыхха сыххалахтар. Мына пу папкаларда чатча. Ол пастағы чоохтар пабамға чарыдылған, а килкім вот повесть, мин аны «Ханғыт пурлаххан пӱлгӱ чылы» адап салып, ағамға чарыдып пар. Ол ағамнаңар чоохталча, аны мин аның ады солызын алыстырбаам, иди хартып салғам, мин сағынчам, андағ ханҷа-ханҷа произведение тоғасхан полған. Кізілер иди алыстырбин сағынчам. Ол турыстығ кізі, ағаа кізі. 38 чылда пик чуртап чыххан кізіні ал чӧріскеннер. Анаң аны ноға-да националистер группазына кірчетіп, пароль ат салғаннар 38 чылда. Хайди дирзің. А ол тустарда абам служба иткен полған Ырах Востокта, пограничник полып. Аны особый отделда сӱртіп чӧргеннер. Позы чадап халған ол. Андағ даа піди кӧргенде, Олег Петрович, сірернің матырлар, чайаачы тоғыстарыңның матырлары прай сірернең чағын кізілер? Чох, андағ ла нимес. Но минің пасха-пасха кізілер, кӧзідімге алза, минің улуғ тоғыс пас салғам тадар тілінең. Чарымы тілбес парған орыс тіліне. Хайзылары сыхлааннар газетада, хайзылары сыхлабааннар, журналдар, пу ам халғанҷы номерінде сығар, ӱзінҷі номерінде сығар, пістің тетралогия тіпчелер, а пу Инесайда чізе. Адалча «Хыныстың ирткен тузы чоғыл» тіп адалча. Че ол хыныстың аралығ нимес, хыстың оолның алай ир кізінің, ипчінің, кізінің аразында. Ол хыныс чирстің чир-суубысха, пістің чир-чайааныбысха, литература, искусствоға, анда прай ниме пірік парған. Полған анда тӧрт арғыстаңар чоохталча. Толик, а Толик, Айлек паза мин пол. Иди аның ікінҷі ады. Вот оларның полған ла позының ар чоохтап, хайди даа ол хынысха килістірче, ол хысха, чир-суубысха, анаң андар вот. Сағамғы тусха сірер прай нинҷе тоғыс пас салғазар? Мин санабаам. Санабазар? На. А килкімнер? А килкімнер, ну вот, повесть «Адам пірсін», аның читістің харах частары, ол хаҷанох тиих пас парған, «Хакас чирі» газетада сыххан ол. А олаң алынҷа сыхпаан. Ол «Ачығ сарғай», мин аны орыс тілінең пу сборникте сығарыбысхам, сыхып парған. «Анҷуча» повесть сыххан алынҷа книганың. Ам пу надо пір повесть сығып парған, че ол дилогия тіп полар. Анда мин аны адап салғам «Табах» тіп. Минің туғаннарымның чуртас чолын пістің ибіркі чуртаан кізілернің чоллары тӱӱй полған полар. Аны олар постарының даа аттарын тапхылирлар анда. А олох сірерде ол мин пасхан конкретный кізілернің хоостар постарын пілерлер. Олар анда ох чол ирткеннер, олар идӧк тоғынғаннар, идӧк ирееленгеннер, хайзылар идӧк чаалас чӧргеннер. Мин же прайзын пілбинчем, хайди чааласханнарын. Вот, полған чооғымда минің хайдағ-да полған кирек. А саладаң сорған ниме чоғыл. Или потолоктаң хығырып алған ниме чоғыл ох. А прай ниме тӧстенче полған киректерге. А че анда мин позым чахсы хығырыл ӱчӱн, позымның хоос сӧстер хозыпчам, анаң алай ба художественный вымысел поларға кирек. Аттарны пілдістіг алыстырыпчам. Хай пірее аттарны алыстырбинчам, положительный геройларны. Анда минің абамнаңар пазылған чоохтарда мин аның адын алыстырбаам, ол аның Піди туңмаларын алыстырбаамох. Хоос сӧс устарнаң чоохтаза, илеедізе олар хараазын тоғынчалар, Олег Петрович пастап ідӧк пасчаң. Амды иртен 3-4 частох турып, пазарға хынча, пӧгіннер илееде аның, пасчаң ниме толдыра. Мин журналистиканы хаҷан даа тастап полбаспын. Ол минің ханымда одырча. А вот минің пір нанҷым Володя Невзоров пая чоохтаан. Вот ол піди теен: журналист хайда даа тоғыста ползын, позының ӱнін чідірбеске кирек. Иң не пурун кізі публицист поларға кирек. Аның хоостыра ползын. А раз мин ам хоостыра, олар тоже кирезінде тӧріп парыбинчалар. Олар пысчалар, пысчалар хоос произведениелер. Аның сағызын хынча пазарға кирек. Всё, анаң одырчазың. Список пар. Ноо нимедең пасталар. Анда и журналистика жанрына тирілчеткен материаллар парлар. И хоос произведениелер, мин ам пір пасчам, хоос, ну, сидік парча. Видимо, ам даа чахсы чӱреемде пысхлах, хотя вот ол темадаңар, ол істіндегі киректер Васьколарның чааҷыларынаңар. Пірдеезі паспаан. Сағам чайаачы тоғысха прай кӱсті салып тоғынар оңдай пар. Палалар ӧскілеп парғаннар, сӧбіреліглер, постарына сыдынчалар. Прайзы ӱзӧлең Катановтың адынаң университетті тоосханнар, сағам аспирант полчалар. Олег Петровичтің паза Татьяна Павловнаның ӱс пархаҷах пар. Чуртасха хынчам. Чуртас ол пір ле хатап пирілче. Аннаңар кізі толдыра тынызын, тынзын, ӱрензін кӱнге, хустар сарнасханына, суғ ахчатханына. Вот, син туғаннарың чахсы тіл алысчатханына. Аны ӱрензін, ол ӱреніс от ол. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.